conservation abiriarlo adung arai kulat ke doatum dustbin selam ten. Karbi Youth Festival ke jutsi aningwe munit cepegone. Manghu me pen apran kacen Mercy Bora achorapan pulis atum kene. Kardom bini prime tama berta longpen neli berta thanmang phi sami Julie BP nonarjuik tha bertang don pen. Dipu arong so pisir bomo akumlen athengno soil conservation kapalom chom along le along ningkan kang them adung arai ke doatum lapen kulat ke doatum keter ke era hormu ke war dam theba jok soil abari dustbin salam de. Pariwartan na Sarkar along Pachit Tondon si Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ke Jalin Tim Karbi Anglong abitung atum longri paching thor nang jipo ke mang pen penangan kaching thor amo deng bomlo. Lason thak si Karbi Anglong ahempi di puarong supi apan pabolot nang ji lapan kang terjer arong supi kapamanteng ciapan kuti atang kapanong pon si pamat pon bomlo. Lapusan na porahot Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ahukumateng pen departmentin lapan hitikula rajo pangthir et nang jipuateng Dipu Municipal Board Chairman Rakro Ben Japon Lindsay Dipu hitia jo kai ke te ingthir et ke dorang jipua jok hitikulat ke do tomaphan ke ter ke rason doan ke wartap long le de japan pura dustbin bikrailo Bonta Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapan Municipal Board Chairman Rakro Atomalam Panungkoksi matipong gacheleng atawar servo mu akom lena thengno soil conservation asai kam kapalom chom along le mate abiri arlo adung arai ke doatum lapen kulat ke doatum ke ter ke rason doan ningkan kang thim ke bardam thebajok dustbin salam detlo jongpon me adung het si soil asai hem ke do bonta ningkan arjon adung arai ke doatum ke ter ke war het ke department atum che theglong le det ma puta ke ong dung ke thek pon long arat atum ning che tekan Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Ingding pikebra tro Karbi resonim so ronga je kathalon ki jutsi aningwe rat kacheto ke onga jok chepegone. Ingding pikebra tro Karbi resonim so ronga je mate Karbi Youth Festival katalona hot ki jutsi aningwe suri arat kacheto dona jok Karbi People Hall arlo pleng terason si thekpon long. Ningkan esek pen ephong ning arong aje chipi donang jipu anutin ning arlota chesek pon loksi singmer jeng longmer jeng samson sing ingti lapen long bichidu long plia chetai alongta ason kilon ke kan kachipate ahot rat atom ke lang don cheto don si alera cham chipi don lo halapu hitikulat lapen ason ke jor ke lana di malam anta rat kachito ke pleng tera jok ke dam ke bang kachipegon ne son si thek don long ki bu ke leng a hormu ki thip ke theng a hormu ki phir ke ta ka hormu lapen ke soy ke ra hormu pen danglok kapre ke nang so da hormu ke nam japhan a humte na kulat along ta ra tum ka chito pleng ter tart asosi thekpon long lo hormu hotar da kulat along det le ka chito gali ke choki jona kulat malom anta rat ke pleng ter jok ki jut seneng ve abang ke Karbi People's Hall aduk pajang plungan lo Sarjo Kathar Karbi Anglong Live Kachepangri mi Mercy Bora Valentine Day erni apran kacharmot aputhak police atum Qatar lip kapasiga jok Mercy achor prana Bora phan kenep Dokmuka Police Station kaparlo Kampuria arong along kedo chiklo jani vetlang kachepangri mi Mercy Bora kedam tang ni phai krepli arni mate Valentine Day arni manghume me pen apran chen detlo Kopi ko sona thepensi Mercy Bora pran ka chen detlo ma laso puthak anutina bangphu bang phiatumta chining tungduklo bonta lapusana porhot kedam tang ingkoy arni Dokmuka Police atum arnikang sama porhot karlitang Mercy achor prana Bora phan nebing nang cheklo Jongdami Dokmuka Kampuria arong along kedo Mercy Bora mithangka bebe ademalong arnikang sama porhot kok that ka chipitang ithi arpumsi thekpon longlo Mercy Bora apran kedam nang aputhak kang sailong nang chipusi kedam tang ni phai kre thoksi arni Mercy ahema soratum Dokmuka Police Station along lam hoi pidamlo Case number 9/2020 atengpen Police atum ketar lebasai kedeng phedajok IPC 306 atengpen thang ni phai inkoy arni Mercy achor prana Bora phan neping nang cheklo
Qatar lebahut la solam ki pen kachera blokachor Pranab Bora pen penangan ang thek police atum longpon lo. Marsi Bora apran ka chenar ni achor Pranab Bora hemabe fire brigade asai kamalong ka chongda donji aphanpura Mumbai along seki kenda mahotsi la solam ki kepo. Halapu Pranab Bora phanpini dipu CJM court along wanlo la so ahot pherangkia thenglo Pranab Bora ka chikobera tengke nilichor Marsi Bora pen nilit thangka chelang selet ave lapen kache bhonga charbo puta ave pusi alang li chekober খবৰ সেইদিনাখনে পাইছোঁ ৰাতি পাইছোঁ সেইদিনাখন আপোনালোকৰ মাজত কিবা এনে কাজিয়া পেচাল কাজিয়া পেচাল হোৱা নাই কোন আছে News Desk Report Karbi Anglong Live Ingdeng prikebra trok ke chokar birisonim so rongaje nipo apartment katalona hut kapasur ahor muduan pini clean and green society atum kapang terasai ke klempon Tara lang so Karbi people solalong kedam tang ni phai kre phopen Christer keban ningka ne sek pen ephong Karbi risonim so rongaje kapadopon hut kiter ke er kapasa ur ahor muduan clean and green society atum pen kapang terasai klempon lo Clean and Green Society mai phu Robert Sopen Chunbang Santaram Hanse atum Japan Linsi Longmer jang achetai Sengmer jang achetai Hemphu mukrang achetai Lapen Donri malong kapang terasai klempon Kapang terasai ke deng hot ke bang chilang arni sitami un an ke kapang terbon Japan klempon bomji Lapen pregjam aham phangasong NGO do anatumta jutang jubat kapat do adem kai ke ta internet ang ji pumat hapen ke claim ke damalong chito do nang ji anparta Dipu Municipal Board atum pen chenglok self help group ke do anatumta bank pen ke pang thera tumalong nang chirap chito do nang ji pusi Clean and Green Society mai phu Robert Sopen Chunbang Santaram Hanse tum kachoningri padopon Dipu pen Roshan Hanse Karbi Anglong Live Dipu Pini prime time berta ke lapon si kanton iglo domi thak me kardom